Romdi, romdi, romdi. Sal kisa swkang chini takhuk Ramcharan Debbarma, bono sabjani horo bwthar kwlangkha. Tini chwng Tipra Mothani wngwi kisisa chini je chuktwi chubanani chwng phailaijak. Tini chwng chini logi chini Khowai Zonal ni chairman, chini takhuk Biswa Debbarma, chini Tipra Mothani district ni working president, takhuk Prithit, chini block ni president Amit, vice president Subal Singh soho chini mo je village kwlaimani Purbo Poschim Champasara o khobjak wng khna o chini chairman rok tei chini joto oroni bo Latha Kolokni je Purbo Singhason chairman je chwng tongbaio. Hwnkhe chwng obono sana muchungo chwng tini belai kheno omo tam hinani, chwng o je gotona wng thamani abo chwng belai kha khamjak, tamni hinba belai uanama singcha wngkha omo. Emon ekta gotona wngkha oro, thwinai bai je romjaknai abo nok kaisani, wai tai ekdom nok kaisani kwnwi no chukya nukhungni wng tongma bai chwng kwnwi no chwng je chuktwi bono bo kisa, bono bo kisa chwng chubalaikha. Hwnkhe abono no, o nukhungo bini bwsai thwimani yagulo bini bwsa khoroksa tongo, tabuk borok belai uanalaijak. Tei chwng abono ma kwcharo thwinai thwi thangkha, tabuk bwskangni ani chini bani bini langma ba bini je kolokma bini jibon tongkho, aboni bagwi uansukna nango, bwsa bwtwini bagwi je bwsa tongo, bini bobiswtno twi chwng nango. Hwnkhe chwngbo je Tipra Mothani wngwi borokno je chubamani, chwng chubanai, tini chubai kwlangkha kisa, bwskango bo chwng teibo bini je samung khlai phuru chwng chubanai, hwnkhe aboni bagwi chwng joto abo hai kha kuar borokno bo koboknai, omo hai nukhungrokno chwng chubathai kwlaio, chubabai thung, abono ani kok kwcharo, hambai. Puila chini media persons no hambai ma rio. Chwng tini kisa sal swkang chini khoroksa chini angphayung, tamo bumung kamo Ramcharan. Chwng khwnai mankha bono horo sabojani siniya nukya borok bono bini da bai tanai bo langma chojak. Bini nukhungrok belai chaya, belai borok kesebo tongmani jora. Chwng Tipra Mothani wngwi chwng joto pal baksa chini yang amchaini sabi Sasrambarini. Chwng joto kok chaplai bisingtwi chini jani je chuktwi khoksa khoknwi rilaiwi chini khao je tongmani abo chwng borokno phai yaphar phaikha. Ani yagulo bongni nukhungni chwng sai mankha bini buaini khoroksa bono police rokni further inquiry ni bagwi borok romwi twlangkha. Ani bagwi chwng tei further chini official chwng jahate chini court twi chwng bongni tamo samung khaina nang chwng abono twi sai manlainai tei bwskango chwng abo sai rwlainai. Tei bongni cherai khoroksa kharuk susu chikonsa tongo, bini thinangni langma onek hakchal tongkho, tei bini logi songbo belai boni kesebo tongo, bong nok hukrokbo chajakya, bong ja current rokni kunu sep kwrwi, lama rokni kunu sep kwrwi, aboni bagwi chwng chini administration level twi tabuk bwskangni salo chini joto pal baksa khe bwswk jotwi chwng chuk, chini je chuksak chwng borokno chubana bagwi yapri senai, chwng tini salchaya, boni bwskangni salo boni nukhungni panda kotor tongo, panda o bo chwng joto pal baksa khe chwng yak bai khuk bai khe chwng joto pal baksa khe borokno chubaui boni bwskangni je panda kotorno chwng par khainai. Aboni yagulo bo boni thinangni lamao chwng bahai khe chini kaisa dophani khoroksa chini hanok hisabwi chini jati hisabwi chwng bono bahai khe bwskango chubaui boni thinangni lamao teibo jaga posogwi man chwng abo joto pal baksa chubanai. Tini je joto phainai hakchalni jotono kosto khe phailaijak norok jotono belai kheno hambai. Omo khe bwskang salo borokni je samungo chwng jotono pal baksa khe chubalaina bagwi jotono kobogo aswkno sai hambai.